rugi na ngone lewa ki menina I sul ni warongo tiko mai na we se viti atanga ki no ki menina warongo tiko mai na we se burubura ena ndo tal na nonda ngau na ni nana maki ena singende indai asa anda sa mo bi na wali usar wana turanga no na suli tiko weekend na idingo ni bula me tambula ro tiko me ado tiko mai na singende indai na wombo tiko ninda sa saraba tiko mai en no ne de indai na vi ding e bagai dur tiko mai merke na sa saraba tal tiko nga na vi ka sa eto tiko na vi se burubura ka baga tala ki no ndo bono kanda sa re tiko ki na ni sa le usar na casa bagai dur tiko na va casa ma ni kena sa ambiu wata tiko mai na vi proof se so me rawa ki na ni baga todo ta ki na vi ka sa bagai adoro tiko na turanga me baka na ndina ni no wasa and mara wenda ba ni vinaka ni ndakila e viva tonde itaki na waka sa mongo ni kalo sen dambe tikunga and dambe ni wa tulewa God is still in control ta boni na ba lebusara na mbule suli weekend na kalo bo sibi ni ndona ngona bala bunda mai sena tikuni virongo dindomo and buguni yo soso wa daka ya tarati kuna nungu mbula ka nda sama I tiku talende indai en no to so tale tiku na no do vitala nota kana vi wata kile so sa ya do tiku na no do bonua ke no do burubur au na andra mi utor na singa de indai na waka sama ni vi wadalai sa dona ka bimbi dona ka lewu sa waka duritu en no do bonua ke no do burubur na vi wadalai ka bimbi menda kila na waka sama ngo baleta ni ngona ngauna ni viva dala I lewu ndua e kai weekend na voltambo ko ya enda na toritiga vida na madawa se na vida na nonda ngauna ni nana maki menda na vitala no taka kina na ulu tanga lewu ngona viva dala na ngauna rto sa taro kina na tisei peli we chisu e na madhiu wasi rosa vulkava rto taronga na ngauna kuni le stel me kina na dama ni baka kila ni nomuni le stale mai sangai somo chisu viratu na matei ni nona solitaro e tuku na bango ne voltambu to na bango chisu do ngaro na sar mundo kaku ni baka dalai na baka ndana wile kane voltambu e na madi wase rusul kava e na tiki neva to na bango ne voltambu asa wasa ko chisu ka kaivira ngaro ni ke mundo vinaka de baka dalai ke mundo endua ngaro ni ke mundo vinaka dia bakadalai ke mundo wendua e ani sember ninge o tingo sange ba madala takina na tabu kini bura na tumbu kini bala da na dangi lamba ke na climate change ko yaso tungo e ge muri no na ba madala tak na matai ni no na so ni taro do ngaro ni ke mundo dia bakadalai ke mundo wendua weekend sana turangi na marama daru kino nele onda warong ti kuma na singende indai na bi bakadalai ngo e sa senga wala ngani vi bakadalai e na lomani song lotu weekend na sa saravatiko na lomani wali lotu e senga e vi bakadalai tiko saranga en politiki e tiko saranga en vanua e tiko saranga en muturara bakadaka e na vi tambana ni matani tu sa tungo dona kana vi bakadalai e bakai duri tiko kina e na baka samani nonra rawata baka butu salan butu na ilavu ke na bika tale so bakaya ko sanda sarawati ke dende nda ma yado saranga bi bakadalai e na loma saranga ni bu vale e na loma saranga ni kor sa ulu tanga lewusar na bi bakadalai e na ngone ndai ko ya sa bimbi ke na bika na menda bulida e na nonda ngone nana makingo na thaba na bi bakadalai ke na vengoni sa leso sa bi bakada sa yado tiki na bi bakadalai kapakatalanga ke na menda nangele bulida e so na turanga ken marama ini bola tambu e tigovira na yalo ni viva kadalai e ndu enda sa rida na uti ni no programa ni nana maki sa sai ko na yalo baga keni do na yalo ni viva kadalai ko wasar e na tori keni tale e na dona ngone tigiliungo na tori keni tale mai balata ni o keni e na bola chutar to a davuti bata na yalo baga keni na yalo baga kora ke na yalo bagai pelami or tona le tolua enda na tarero to ba vina kasar menda na sarawakina na I wala ni viva kadalai saya do tu na ngone ndai e na butura ra to do saranga ni non tambula me te wo mai dake me ado saranga ra
ndana ngai sarawatikai ni ndana rongo de tiko na bosi ni kalo na ken no madala tai kabi ken ni bola tambu ni sa ba madala tai no muni wasa sangai rara mamai e bidana tiki ni bola tambu ndana to e bukina e na singa ni kua ken matai na karuni timu ni ken wasi tolu tin ka limu kina tin ka vitu e na totoka ke pa na wili ken ni ba balangi watonga na ken na rongo. And that from a child thou hast known the sacred scriptures, which are able to make thee wise to salvation through faith, which is in Christ Jesus. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be perfect, thoroughly furnished to all good works. Although total weekend na tika netin kaon. Wangoli yung analo tambo nando na buno meu ungol nga bakalela yung ngelo stalmay. Netin kaon to na bangol tam karunti mo di wasi tolo tika netin kaon. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Na wasa ni kalo, le wala tambu. In dusi kenda, kina yalondundun, kina sabsaba, righteousness. Na lenga ende indai, say koya kabengona wala isia, righteousness, for righteousness has fallen on the street. Sa siang ni durumai na wala nundun kina loma ni koro sa tiko na taunda ko ni bai sa siang ni ro ni duruma ki mai kina nondi tiko na tamat sa rui mbuto sa rui windambui. It's too corrupt. The earth is so corrupted, generally speaking. Dona kana lebu ni corruption sa tuwe na ngone ndendai balatana dawa. Righteousness has fallen by the wayside. Nina saraba na nuna tumbali mo chisu. Nuna dholat tiko may nuna kobelatai. Dholat tiko may nuna kobelatai. Dholat tiko may nuna kobelatai. Me may adhoban dona bonua sange mi tadange kina. Dao. Ngone dao kina ya. Yana bonua yadu kino righteousness. Sangir tu baka sangai kona suatia, tu dhange lagi koe mbenga, tu bosa dhavuar, tu kasi viti koe, me tukuni wa me tu dhange tale, me torno na koe wela tai, sasin rau. Saya do sarangai ka. Ya no bono e kai kina ne volta, me fulfill taka tingo chisu, na kai dhavuto aisia, for righteousness has fallen on the street. Sangai tukuni wango ni volta, mungir tu tukuna sotini Roma, tu ke kadi wa mendo na turang, mai. Torno mo koe wela tai, thola tai. Na tamata, sangai tora na kawela tai, ngai dholata, me lea dhawasar na wanua, le teba kina, me rumbi kina na karisto, me baka taundi tagi kina, na righteousness, sabasaba, yabuta kia na nrani turango Jesu Karisto. Na kia na kaule sumai, na wala nondonu, e na dhaga wata kina, na kalu wata kina tamata. O kenda nda sa lutu, kenda nda sa kila na turanga, gosa kena ngauna, na wanua sa tadangi kino Jesu sa ndawo kina. Sa siang ni rau tal ningai toso. Na wanoia mendalai pikta ka mai kina na kawela tai. Da dholate na patu ni tambanda. Kanda kauta sar na kawela tai. Kina wanua melai tewa ki kina. Mendawi kina na nrani turango Jesu Karisto. Menda sa dhonga. Menda sa masulaka. Na nonda wanua membasi ka mai kina. Ni wala nondo righteousness. Na kasa da kabati ni kona te worongo. Sa kauta levingo. Nona sanga me kauta levingo mbaleta tigene tin kaono ma karuni timu di wasi tolo tigene tin kaono na yawu ni pala donu righteousness na was nikalo e ni sa kaulevi na was nikalo sa va toka na nonda wonu me sa secular state sa koea na thuru ni teboro me sa sanga me kauta levi wakandua ni wala tambo e na masu wakaliu na masu la kono mateni tolo manoviti au te thavuta tali weekend na viweka ni andana masu wakaleu. Menda masu laka na anda matani tolo mani o viti. Baleta. Na wasa ni kalo sa siang tigo ningai wakambauti na lomo ni politika na ngone dendai. Sa ververea, sa vidhuru maki
na baka tulewa e na veka ni wala tambu ki na veka tale so ka leu sar na ngauna sa senga ninge baka dingomi na waka sama sena wunau ni wosa ni kalo sa na numinga na kai na wuku ni tamate me baka turumi mai me baka tulewa taka nonda bula na wisinga au sa raundina ni usa mai rede tiko na ngauna indai na nonda na kena sa na singa ni baka didemu na singa tambu sa malu-malu na nonda baka tambu taka kasama ya do pasarongo me sa diwali talenga na singa tambu sa ndona ka ververenda sa ma ya do butu na ngone indai au sam kere saranga na wewe kan me da sam masula nonda bonua me basi ka talemai na kau ke na mani ni bosini kalo me zuru talige nonda ni baka bulewa kamin sa ya butali nonda bula na wisinga na vosa ichopa. Praise the Lord. Dalus talmekina non delesud. Sideline wala nga weekend na waka samaya. Duru koso nga mai na nonda viwase na singa de indai. Na chenu wase tin kavitu, na tikina tin kavitu, tu na wala tambu. Sanctify them through thy truth. Thy word is truth. Na wase ni kalu na wala tambu nandina. Na wase ni kalu nandina. Ken mambali ke baka ndana ngandre pa minda kila nandina ngo. E tikungo nandina. Na vei kato doko e dhamuta nei wala tamu mena ndangone sanango, kina ndangone e sana ya, e lomango e tiko kina nandina, dondonu, sawa kwa e abutaki e na nona wasambula na kalo wa chawa. Menda lesu kini wala tamu. Me waka tule wata ko nandambula e na ngauna e ndai. Au dhamuta vidana kame maleta na vivadalai, na wasa wawala na iwakandewa ni vivadalai na wasa wawala na deceive. To deceive se mindo me vivadalai e watongo na kani iwakandewa na dictionary go tumikina na kani iwakandewa ni deceive. To mislead by false appearance or statement. Me vivadalai. E na kani reirai se na kena i wasa taki. E kena i wasa taki e tiku kena nandina. Iyo nandina e ndonga nesa na rei tiku maikina. Truth is always from a certain perspective. From a certain point of view. Na absolute truth kwengo. Total na kena mbali na dictionary. To mislead or to falsely persuade others. To mislead or to falsely persuade others. Ken bambale, e dhuri lomango na lasu. O vibakadalai, e rau vive kani watiki lasu. Na yalo ni vibakadalai, e rau geng vinakasaranga watiki yalo ni lasu. O yalo ni lasu, e tiku kina na kau ni vibakadalai. Ke wakai senga kina o spirit of lying demons, lying spirit, e senga telanga ni tiko na kau ni vibakadalai. Na vi kau ni vibakadalai, e tiko wana lasu, ke na tamani lasu leu. Na kai tiko membaleta na lasu ngo. Ni rodi ona vibakani, na kai tiko membaleta na lasu ngo. Ni o sa lasu rawa. Iko na lasu tale, mo umbia na lasu ya. Iko na ngai lasu leu dhake tale, mo umbia na lasu ngo. O na ngai lasu leu sar. Na bononge lau tiko ina, o sa lau tiko ina tamani vibakadalai leu sar. Na lomo ni songo lotu dando sulu lumbale valeu membaleta na program e da komika o ikusin lo rikina na lotu na singatambo ikusin ngole mai na lotu na singatambo na mataka sangin da sulen na ken ulmbal na ulmbale leusar na ulmbale alas sanga mo ga mato takiko to kana ken rong ni ka ulmbale takina me rong binaka ve kimami me ron kimami kilakina o isa o so din saranga ko ngo sa sin ia olasuti na lasuia sana ini sana baka matu tektiku sana yadukina na vibakadalai leu sa balata na vibakadalai endona kai vakai rei indina tu ia lasutu e rei indina baka leilai e rei lasu baka liu. Amen. Me buke ke natural na singa dai na wasa na deception ni wasa na wasa baka viti e vibakadalai tu ndo sa bakadalai. A deception, the act of deceiving someone, the state of being deceived.
Kenikarua, something that deceives or is intended to deceive, to deceive, sorry. The act of deceiving someone. Nei wala ni nona sanga me bakadala yendua. Bakadala nei lao, bakadala nei rai, bakadala bakambimbi na vi bakadala ena vosa statements. False statements. Kena vi wunitaki na vosa me rong vinaka ka tiko kine sona. There are some elements of truth, but not the absolute truth. E watoka na kene irerai me rokina vi ire malum sartunga non ravambota sa ro saran ravadalai. Ko ya sa mbimbi kina vi kena na tamatendanga ravana kalu na wasani kalu na wakani kendakin. Beleta ninda sa kilana ndina ninga yado mai na lasu endaro ni singama ni yauta ki tiko na wasongo e na lasu. Ya ke bakanda sa kilana ndina. Ke bakanda sa kilabi na ndina. Ko ya sa kambimbi kina no wili wala tambo bagali no wuli to bagali buni wala tambo no didi bona bang songo ni bata rongoda tiko na ngoni ni Bible study tiko na ngoni Sunday school me rokin ni ndo rongoda kama ni rongoda sar na kasa kai tiko na tambo na ngoni ndai na bosa ni kaloya tunga na kina elomo na bosa ni kalo kai ngoni wala tambo no muni bosa sa tunga na kina elomo no ka kina ni wala da wikimuni da tunga na kina elomo na bosa ni kalo ngono sa sina ikina na numumbula na ndina sa sina numumbula na ndina na ngaindu e viva kadalai mai ikuna kilavi na kasaranga na ibosa wasongo e lebu e tiku kine sona ndina e lebu na lasu bala tanata na yalo tambu na no nei sele wau na wosa nikalo e fesona ke na wasia wono ka tauro nei sele wau ni yalo tambu ongore na wosa nikalo na lebu ngani wosa nikalo wilika ya sulia tiko na isele wa buana yalo tambu. Na lewu ngani ni bosa nikolo wili kana weisinga ya ovaga yerangi taka tiko na yalo tambu me tiko no isele wa. Na ngone bosa tu mekina bosa tu ni vida vilaki bosa tu ni lasu lewu na kai va madala taka mai rongo vinaka na lewu me iloma ke na check taka vinaka na ilomu e tiko kina ndona ona singema e na ilomu na vosa ela gotiko mingo e senga ni kanti na toudoko. Na vosa ela gotiko mingo e viva kadalai. Viva kadalai yao. Ona kila vina kabalata na elo tambu sa sina itiku kina ngori sa tiko na elomu. E na senga ni sulibi kundo na bakadengu. Dina nga ni rongo vina kana vosa. Ya viko kia na cek taka vina kana elomu. Si orindo na bakadengu itiku. E abavala tiku e nui ngawa tiku. Ni sa vanga ya abavala nui ngawa o reina bakadengu. Na vosa ya mukuni tingo. Na turanga ngori se na marama ngori kuri muria ko ya sa kambi bikina weekend na leso ni gomba lata na ngone ndai sa ngona lebu sartiku nga ni ken ni nonda vakadalai en riba bubu leso sa tu en ngona ni ku ka talanga weekend me kila tala tinga ni ka weekend ni bola tambu en ngone ndai sa ndona kana lebu ni biba vakadalai mate ni Timothy na kena wasia va au na ngare mo na wili ko weekend na tikini bola tambungo na mate ni Timothy ena kena wasia va mane tikini saranga indua ka bangane bola tambu sa tukuna ko koya era na mbiuta na lotundina o ireso sa tukuna va madala na yalo tambu ni na wukita ni so mai na bambauta e na ngauna e muri roda bena turang ken marama matai ni Timothy e na kena waseva e na tikene ndua sa tukuna ba madala na yalo tambu ni na wukita ni so mai na bambauta e na ngauna e muri end times no da program na nama kina program ni end times go endona kami na nama ka na ngauna e muri na end times go na viva kadalai lebusar odo butatale tikene ndua sa tukuna ba madala na yalo tambu ni na wukitani so mai na bambauta e na ngauna e muri ni ravarongoda e so na yalo e dau viva kadalai ke na non rei vabuli na tevoro
e na nonra vevaka isini era sa vosa lasu. Ni sa ronga dana vevekani. Nada vekani vola tamme mbaleta na vivakadalai. O vivakadalai e rona salvata volinga vatiki lasu. Ana vono e vivakadalai tiku kina. Nandau ni vivakadalai mbaleta ni vakanga takatiko na lasu. Tikine rua e na nonra dau vivaka isini era sa vosa lasu. Sa tawuni na nonra lewae loma me waka e na kauka mea katakata. Au nangandra me una voseka. Sa tawuni na nonra lewae loma me waka e na kauka mea katakata. Nindua sa tawuni nona lewae loma kina mambale no nona waka tu lewae loma sa vidalati. Sa ena kilawina ka tu nandina. Iyo engei wakanga taka nandina me vi wakadalai kina. Kina mambale ngo erna wakanga taka bata tiku ngani bola tapu. Me rawakina ni rawakina na nonra ile, rawakina nonra na numa, e na nonra wakanga taka na we tikini bola tambu, ia na nonra wakanga taka na tikini bola tambu, sa wakanga tagi dhala, mbeleta na nonra lewae loma, sa tawuni tu me wakana kaukamea, tawu ena kaukamea, sa vidhalati tu na nonra wakatulewa. Kona wakatulewa ndondonu, sabsaba, sa sianga ninge ndondonu, sa sianga talanga ninge sabsaba. Sa wuki, me wakanga taka na te woro, balata na te woro, ni kelati kona te woro, no nga waka ya waka sa semesta gitu. Balata na tau, na mawe ni mbutu ni mesaya. Tono bango na profesai, na kaunia leo, na mbutu ngagi no mga waka, nintua sa alo mbutu no nga waka, sa vidala iti no na waka sama. Kwa mo tal tikungo, e no matei ni timo ni kena waseba. Kyo na wili kena boso wakawalangi watongo, Now the Spirit speaketh expressly that in the latter times some people shall depart from the faith, giving heed to seducing spirits, deceiving spirits, and doctrines of devils, speaking lies in hypocrisy, having their conscience seared with a hot iron. Nandale suniko e na dava saranga iki. Au ngandrewa me matata weekenda. E rawa ka dava nindu e lotu tiku me ngi wakadalai. Au dawa tatali. Na tarongo. Me na dava kino nanda program na nama kiende indai. E rawa ka dava nindua e lotu tiku me ngi wakadalai. Malatini kane bola tambu. Isa kai tiku na yalo tambu. Ni leu sara. Era na mbiuta na wakambauta. In the end times. Erna lutu bilang sartungan, nagi kinadal, sa orang nigi lutu. Lutu bilang sartungan, nagi kinadal, rasa backslide. Lutu bilang sartungan, tal tur, nagi kinadal, rasa tal ninduan na cult. Rawa kada. Na taro ya. Endan tu taro, yo man, ni segi lutu tiku man. O sami saraba tiku na lumini sungu lutu. Na so o revire tiku me bakaira they are figures for us to look upon. Nondro mula wakayalo. Ngi kinadal ni rasa thonga. Ngi kinadal ni rasa ambito na baliluto. Rasa lau talendu tal na banua. Ka sabagai sa lutu sombungar. Sa liyel sare. Sa li tintal na mateni kina. Vikatale so. Iwala da rasa li wakador. Na tarongo. Rawa wakadaba. Nindu e tunga lo mani baliluto. Ngi wakadalai. E na ngau ne tiku kina lo mani baliluto. Kwa ya. Anong dele sunni. E vida tiko na ka. Na vive kanya na singa denda e menda na sarap. Rua tolu wa lima. Lima wala nga naka. Ungan remi wasikin. Keva ka e tiko weekend na lima ngo. Dangaru ni kenta sarwa vinaka. We are candidate for deception. E rawa ninda vivi. Kina viva kadalai. Keva ka tiko weekend na lima ngo. Na kene matai. E na matai ni chun. Au na wili ko weekend. E na mate in tsun. E na kena wasi ndua. E na tikine walu. E tukuna weekend rei wala tamba e na tikine walu. Mate in tsuni. Wasi ndua. E na tikine walu. Kewa ka. Enda sa kaya. Sa siang ni tu weekend na va. Enda sa wakai sini kenda. Asa siang ni tu weekend nandina.
Kewaka enda tukuna bango ni sianga ni tadala. Enda sianga ni dala. Self-righteous. Enda tuku ni kenda ni okenda nga enda sabsaba ni nduka taudo kana kena bo. Enda tuku ni kenda ni okenda nga enda donu ni dala taudo kana leo ni lotu. Me watu ya self-righteous. Tukuna bango weekend ni voltamu. Kewaka enda sa kaya sa sianga ni tuve kenda na va. We are deceiving ourselves. Nabosaya, deceiving ourselves. We are being deceived. Kewaka, itigo weekend na self-righteousness. And na numanga okenda, ni okenda na sabsaba. Weekend na weekend. Na kaku osar ni lawe tikenda. And the tamata vala kedanga. Nisa vala da na tamata kedanga. Kasi nga ni ando na kaya waro tekino na kalu. O sudu mai na dona bubale vinaka, se o sudu mai na lomani bubale wakaturang, se roba kawati vinaka o taba te kina, sandong kay sudu mai na ngone, tuto wata vinaka nga, wata kiranga na sudu mai na ndo talanga na bubale nga nda kila atu ni siya nga sudu ni bubale vinaka. Balatana taba, enda sudu mai ena i wala da. Tamata taudok, enda sudu mai ena i wala da. Ai na sami lima sa bulkan dua tu na bango te vita au kune taiki mai na kedi tinangu ena da au sudu mai ena i wala da au kune taiki ena i wala da ke mama e senga ni do weekenda en dondon mi tukuna tiko bango ni sabsaba na sabsaba e tiko weekenda mbaleta na dambambula ni chisu karisto ni dela na mi kalwai na nraya e baka sabsaba tiki ken ke baka senga na nra enda wala da kedenga Sangani rawa, ni o tukuna tiko iko, ni o ndonu tiko. You must accept that sometime you will fall. You will make mistakes. Sangani rawa ni o ndonu tunga na vingau. Na tamata, tona bango ne bola tamu, tona bango na kalu, na tamata ngango kau nungo lewa, kau nga saya malu, saya rara musu, kasarere baka tiko na nungu bosa. A repentant heart. Self-righteous, o sana numuni sa andonu tunga sa sindroni repent mena ndona ka sen o iko warini kalau na kalau nga righteous o kenda na tamata and the sudu mena wala ni sa tiku weekend na vaka sama ni self righteous we are deceived, you are deceived, I am deceived ke ba vaka sama ni winak tinga yao au sawa ni vala kenda ngando kimuni set tunga yao yana bonua I am already deceived and I am a possible candidate for being deceived right where I'm standing within the church where I'm serving God. Kene karua. Ena chemesa wasendua tikene rusa ngul karua. Ena chemesa ena kena wasendua ena tikene rusa ngul karua. Kawi kendari voltambu Iando muria na vosa kakakua ni rongoda wala nga kawagai sini kemundo. You deceive yourself. Kewakao rongoda wala nga na vosa. Gai sianga ni oda kawa kene ndona ka. Dosa toka wada ni wuna wea. Ia orin leidak. Dosa tokan tina ni wuna ni suli kaya. Ia orin mnanga ni suli katin. Orin mnanga ni suli tik. Na nomu pakasakita wale tunga na vosa. O rongoda na vosa o tau mai komenta tu mai vosa tu komenta ka vina tu na sa to dina vosa ni kalu yo i kumanda nga siang manda ni oda kawati ko na casa nga se rongoda mai to no ngana voltamu iko bakaisin you are deceiving yourself if you are only a hearer and not the doer of the word of God o rongoda wala nga ka siang ni oda kawa garo na sar mata limbula waya bala tanangon nin dua sa tiko na lomi songo do maru tangana was ni kalu siang ni talira ora o kina kai tukunia ni sa candidate tertunga ni bibada la koya ni na yado mai na spirit of deception koya talavera ora kini katul kala tiene kena was yaun to na bongo weekend ni bola tambu mondo ka ku ni baka isini kemdo be not deceived na sa liu mai na deceived ndo ka ku ni wage sini kimdo a kalo ina senga ni wage lili ai na ka ke nga kamburaka na tamata e na tamusu ko talanga ko sa kamburaka na kani nona I toba magayango flesh
na tamu suka na rusa mai nei toba kayango. Ia ko sa kamburaga na kanialo tambu na tamu suka na mbula tau mundu mai na yalo tambu. Sowing in the flesh. Wakayango na wasa-wasa. Sivia na viwali. Sa le viwali, sa le borderline sa tinga na viwali, sa le to sa tonga wanga bati-bati na sa lutunga ni kina ververea kina gantabaya na viwali. So ni lomo di songo lotu. Sa na viwali sa sarangani rataro vira rokin. Na kabayango. Na sere wakayango. Na wasa-wasa wakayango. Na vikadivi ngai wakayango tu. Sa nagaruni kena saranga mikin. Toro mga bola tamu. Dau kahku ni wakai sini kemdu. Kalau ni sini wakai liai. Akangai kambura kana tamate na tamu suka talanga ko. Ke baganda ka kambura ki na nondoi wakayango flesh. O Jesu e mate in the flesh. Me wako kina na flesh kina kau vela tai. Nga tunga na wango ko do sina e nelo tambu. Do na senga kindingan reba na vingangan da ni flesh. E sa wako tina kau vela tai na flesh. Kaya kasi may mbamba siga tiko na ngono sa bakang bulay kina, ngono sa luto tiko kina, doon na lenga liwiti. Go ni katulu, ni ngaw ni sawa, may pakatalay kina endo. Kaya baka, o sa luto tiko. Iyo, elewu tiko numo bakayango. Elewu na viwali. Elewu na vitala no bakayango. Na isulu-sulu, na ikoti-koti. Dangaro. Tal sini e wada wana ikuti tal e wada wana sul e senga ni ukani wala da yo endo na level mbiti kenda kina na kalu. Are you still at that level? O na ikuti na da wevi so kinu ikuti balti ni kima ndo kile ikuti ko ndo kuti tiko wangu ya sabi so me no ikuti sa adam pega na kenda inaki hawala ngana taro isini wala da, but are you getting down from the level upon which God calls you to be? Tungana bangani bola tambu you membaleti na songo lotu mo yesiela you tolerate Revelation 2:19 you tolerate that woman Jezebel you allow to be. You compromise the level. You're compromising. You are tolerating. De senti uni wala da. Okay. Yo sararawi ko mumbita na level. Ya, mo sadingo matalendo na level. O sadingo matalendo na level. O sadingo matalendo na level. Na no mudingo tonga, o dingo tonga mela ya da bonio sala itabu tu na ya vamu ya na vatu. Enda na garuni ke dasarkia na viwekani ena singa binaga ndai. Keni ka ba? Mateni korunida tolu tin kawalu. Mateni korunida na kena wasi tolu. Ena tigene tin kawalu. Kina rusa ngabulu. Watonga na kena ronga weekenda. Me ka kuendu e waka isini ko e waka ikoya. Asa liu talamane vi waka isini. Deception. Be not deceived. Me ka kua endua e waka isini ko e waka ikoya. Ke waka endua vi kemundo sa nanuma sa wuku waka wura me se sewa manda ko koya me wuku maikina ni sa ka se sewa wana kalau na wuku ni wura ni ndua e waka sa kiti koya ni tamata wuku ni ndua sa via wuku ni ndua sa via wakilkila ya sa tiku saranga wana kategori ni nona wakatala i waka rao me wuki kenda na kalau na singa vina andenda da ngaro na buku weekend na wuli weekend na bagandroni pepa na ndroni pepa e vinaka e umanda bo vida tonu gundroni pepa ia na ndroni pepa nungu matani vola e anga na nungu ministry e senganianga e na lako buana kalu baltan lako buana kalu o bagandroni veva se orena veva o waka wale vinaka se o rena wale vinaka o waka motoka se o rai o tiku tauni se o tiku menakoro tuna wana wala tamu whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved kwa ya ne sera uni kalu tamata kevenga e adokin e senga di bangatagi kina na buku e senga di ngandre besar nga na yalo nga ngandre nan roni beba e orenianga wana presence
na roni beba e anganga vana nonda ndui ministry ko ea na via vuku e angura na sesia o nikalo ke baganda na ngandreva na vuku vakalo na yalo tambu nikalo ke na nona wosa e na uku da butagi kenda e na vuku vakayalo mende singia makina na kai ndondonu e na matani tu nikalo mende ke lati na viva kani na singa ndai na matani tu nikalo sin vivi baki me vakana matani tu vakaburu e orai e rovi dalati e rovi mbasa i sarna baleta e roni tala tu endo e ore menanga non roni beba roni tala endo ore menanga ni wuli roni tala ngasi ia be kenda na wuli kanda pakan roni pepa ngai non di tala ngasi endo ore ni wuli dan garuni kenda sarwa bina ke pakan do tobole menda pakal lewa garuni baleta na non vinding taki na kalo na tutu na lomo songo lotu gure na vinding taki ni linga ni kalo kasi ni yang kina na vi kan do wuli do mai bura baleta ko nga qualify ko tiku wana MQR ko na MQR ngori mi biuta nga mai bura ena lomo songo lotu na linga ni kalo e MQR tomi komengo pokon Amerika e sora vilu tagi tiku na lomo songo lotu ona revir reseng sartungani wuku reseng sartungani wuli se senga tubir na matani wol yo kenda na baka matani wol ta ka ko ser ko ti bura mai kina lomo songo lotu beta e robi dalati e warni soa songo lotu e nona na kalo tungna bango ko upon this rock I will build my church e senga ni wi ena dali botongo au na tarakina tungna bango chisu au na tarakina senga ni keirau se keito o koenga ending tanga na tamat me pakan tamber mi tal ngasi kongo me bugi tal kongo me lulu ni tuirara kongo na kena vi matangali todo na posisi ni lomo ni songo lotu elewa na kalo kandangaru ni kenda na wuku ena nonda nanuma menda wuku nonda nanuma menda wuku baleta na wuku me bura ena senga ni mayanga ena lomo ni songo lotu e lomo ni songo lotu e due veliu tagi tu ke no chisu ke na yao ni no na yao tambu ke na nona bosa na ke na vakamuri vakalalai ke ni oti vi ke na singa ni dai ke ni oti Roma na ke no wasi tin kawono tin ka vitu ke na tin kawono ia kau sa vaka masuti ke mundo na viva kanya mundo kilaira era sa vaka tikabuna na visi ke na vika do viva tarambetaki sa seng ni vaka na vaka bubuli do sa vaka tabuli kina ia kakua ne viriti ke ira o ira era sa vaka ongo era sa senga ningarava na nonda turanga na karisto na ke tenranga ia e na vosa vinaka ka kamikamida era sa lawa ki taka na lomandra era sa wele na i lawa vala bad companions ruin good characters tono wana volta be not deceived kuni vaka sini ke mundo do ka kuni vaka lawa vata ke ira era sandau ia tunga na viva kadadani era kalutunga na ketenra era vida bila ke na vosa ora era sangai dona i lawa lewu na lomu songo lotu men do tu non ragen menge vaka me ringli de tu kwengo ne osa senga ni geng me witi wat kirto iko na garuni ku tiko beto na vosa ta ko na walewa no bubu ta ki na kawaya e vaka sa vaka re wagi tu ne lawa ya e na lomu ni dona wali lotu mersa fellowship patatu mersa kawatu e rei darongo de nerlei fellowship ka ia sa fellowship ti ku ni kaluti ku na ketenra vida bila ke na vosa ngai dona tamani vakalele le sa ta tu dona wala tabu ka ku ni murira era vakaongo garon vina ko mi lawa nei lawa o bagai lawa kina o na tarongo na bukia umbe ka no ko bauta keni ka ruongo ni usawa se na vosini kalo na vakarongo but le usar na ngona ni ona wase vir na vosini kalo ona talu da kana elomu na ka talu da ya ele vi wali taki le ulu tak ni vi wali na ngaro na sarwa vina no milala ka kua ni o lawa dal ka kua ni o sobara ka tuna elomu kina tamata dal mala ta ona le vi wali taki e no mundina
iko dina tiko yani ena kena le dingo mi ngai sana kantua e senga ni dingo mi baka vinaka sale na numikina mele tino iko senge me lutu ngango o sa mai tosa take saratiko orto se lutu makawa o iko sa ulu tanga vinaka saranga ni no mutau teke taki ena non roto fellowship ko ya sa ka bi bikina weekend o nding ta vinaka saranga numi lawa e lawa ko na ukiko no mu baka mbote me taradaki o ira to zoko na lima ya ke boka sa tiko viko endai au taro tiko ke boka sa tiko viko endai na vekango garoni vivina sa you are candidate for deception iko na roni bakadalai ke ona tiko na lomi songo lot tiko viko na matangali val ni ala wango sa wala kasar tiko bakadalai iko talanga sa donaka na numu na vi bakadalai tiko na lomi songo lot vi kenda na leuni lot ni da saraba na matangali mbula wango da kila ni tiko na lomi songo lot sini kenda ke modabu ya da kin o singia manga non rivala non rivasa was ke baka tiko vir na limango ka kuni kambitir mbela tana dava o iko na baka dala na nonra I wasa matau lele nandina lebu na lasu me rawalanga no veveia ni kina non ri lawa ni viva dala o me buki ke na kalo ni singa dindai non de program ka tarabo e na ngeli saraba talkina na kena sa tete na viva dala me sa baka dala na so ngo na personal deception. If you have this 5, you are personally being deceived. You are possible candidate for deception. Non the program na magatarao, da sana sarawkina, na non sabadalai na tani, se na non sabadalai eso. Hallelujah. Singa binaga denda inda ho siniti na lotam. Da liuta kina lotam. Inda kaku kiningan rebane winga ngale dai to wa. Inda wakani kenda bagali bona bosinikalo. Na pura mutu file reaki Fiba da lai saya do tungo na wosa ni kalu na vina kene wanda rarama kino no de ngona sa ngona kenda kena menda ngona ndina no ndambe ke ona kila wa rosar o I rabiva da lai tipo ena lomoni so lo na elo tambo na bukiko mo pikta rora na lawa mo kaku ni wa lawa kin kono pikta rora tel ngana turang kina marama ena lomoni so lo tu mero ni bukiko mo we lawa wat kira munina lawa ni masu lawa ni kena viusi tagina wosa ni kalu kena wasangare na dina kena mbula ena lomoni so lo tu ena non mbula ena visi ya ni lawa mo kambita ngoni lawa mo kakua ni ngole kin na wosa ni kalu na buki kenda kena elo tabu ni kalu ni tumberi kena kina dina to no wala tamu ni ndusa kila nandina ena ga seri kendo so ni takani na yang weekend na nonda lesoni endai ena buki kenta talanga ki na elo tabu ni kalu sando na masu ke mami sa maro bakali wiki muni na ni mami turanga na ni mami kalu ni ke mami mai usi taka na viva da lai sa do tu na ni mami wura kene so lotu ena singa dai ni buki ke mami ndina wiki muni ni buki ke mami do rongoda no muni bosa kan do ba dor ni buki ke mami kautali bina ngana da ba yango ni buki ke mami kaku ni ke mami via buku ena mata muni na ni mami turanga na ni mami kalu ni ke mami o tu sanga turanga ni se ke muni na ni mami gasini buli se ke muni na ni mami kalu na ni mami wura ni ke mami kake danga ena singa bina ngandinda Wakalu ngata kira raba ronga ni singa ni kuana rombula no roma tabu wale waka sinitir na elo tambu ni kalu mera liu tagi wole na ndina no muni bos kara sereki kangalala ena non rombula ni winga rai wata ke muni mera kovi wa do tagi na eda muni tambu chisu na wini mbula ndina dondonga emeni na wale usara wakalu ngata ki muni turanga daga virungo tinto matale ena non do program ni nana mai katarava ni wade ngubina